Атыңыз немесе негіңіз қандай, қай қаладансыз, қай жылысыз, Steam-ге ссылка қандай, Skype-ке логин қалдырамыз, ойында қай рөлде ойнайсыз, Dota-да қай кейіпкерді ойнайсыз, және қай кейіпкерді ойнаған жақсы көресіз, қандай командада, турнирлерде, лигаларда ойнайсыз, сіз не іздеп жүрсіз, ойында микрофон Skype арқылы сөйлесе аласыз, Dota-да орташа есеппен аптасынан қанша уақыт ойнайсыз, осы сұрақтарға барынша жауап беремін, Dota ойын чаты ашық достар.